Yo mi ki bru kwah mistri do pliah yo. Yo, phone na me. To ba hi. Me ong i ki kam tæ yo, phone na me. Yo, e la nya kini ki tiaw. To biang hi. To me tæ, mama me tæ. E, yo i phone na me tæ. To. Hei ma, ma me tæ. Hei ma. I chem ani, i chem ani ma. Ha, to. Da wan mi Sampun? Ha, da wan. Kangmai. O kangmai. Tæ i da ka cha roi? To. Is sñiaw ngiah kan tæ. Aste. Katu skhet ka kam snem lep yoh ka bei mi? Wai la 5 snem tam ros ne. Om sñiaw lai por de. Chim katu ka cha phi. Pa la dih ni ka cha phi. Ta bo itu yow dih lang wa ki. Dang ni wan mi khon? O pa. Mi le lai mo. Ha ma. Him him katu ka cha na. Kaman khon, da dep astar ki u tu atas kane? Dang chiteng ya dep ki pa. Lem em la kre bine ma. Lai on ni chiteng sngi. Ka ro phone ki tu ki lok ngan ni. Tæ wa em i yung dang yoh thymme. Nang heni ki ti yaw i leng. Dang chang ka jam lang. Nga dang khreh chwa. Ha ta. Misket i laim kani. Nga da pass BCA ma. Katu la 2 snem lang chong a. Kani ki sngi nai tæ e bha wi o kam sorkar. To e bom bi ma. Nga la kawi le kre le. Mya. La minister le. Ong ki daw le, daw le. Tam tim nui tæ daw da. Ki minister kani, he sikular. Ong he mi, ki pli minister kani um ya pu yo. Ki le jingjer ba kani. I post, iwi ar tylli, kat ki u thap kre wan, da ki hajar. Ki le hadom tip de ki pli, ya yu e, ya yu dam. Lai so tu don hi u em ba, tæ u yo kre. Mai tæ tæ e ba. Toi wang bi. Daw lai practice phi? Daw lai pa, kata su lai. Tangwa nga ni wi ong i phi. Wa chim ki ni tem i put yong phi. Yow man i ki i phi. Neibhah wa, la sa ya phi. Daw yoh phi ya jingmyntoi. Wei wa sñiaw ngai bha ka naw phrang ya nga. Wa tem phi dei sur yong Pnar. Katu neini chaphrang daw yoh kontrak bha phi. Lada leh phi kamtæ. I leh yulti kamtæ. Lam bha hoi se u khreh lai noi. Wei wa tu pei ba leh da phone nga da em ka chei tai waroh. Biang i da hoi u lai. Tama me tæ u la chwai. To. Mo me tæ pa u la chwai. To me tæ. Harin chwai nga ma. To. Harin chwai nga. Hold it. Hold it on, hold it, hold it, hold it, hold it, hold it. Hold it on, girl. Come on, girl, need to talk to you. Uh-huh, yeah, check it out. Hapa nang hi na nga da thelu de ki no tele u yong nga wa khoi wa sba ha me ye ni i maya. My love for you. Du ha chiteng ham jngai na nga. Want you always by my side, girl. Ki por ki sngi wa dhan. Oh, u kut na i. What a time it's taken me for so long, huh? Chirup wa pha wa phrang i mynsiem yong nga. My heart is beating good just for you, just for you. Du hapa donhi. Just for you. Da thelu de ki. I'm dying. Hei jingim yong nga. In my life, girl. Wym pleh ni re. Can't erase you. Du hapa donhi. Just for you. Da thelu de ki. I'm dying. Hei jingim yong nga. In my life, girl. Wym pleh ni re. Can't erase you. Hold it, hold it on, let me tell you one thing. All I want is you by my side. You my dreams, you my world, love the other side. Baby girl, never let go from my side. You ain't a lie, I'ma love you till I die. I want you here, baby, rolling down with me. Yeah, I'ma thank you if you're gonna love me. Listen up, girl, yeah, I'm going freezy. Check it on me, let's take it easy. Baby girl, I don't wanna be single. You drive me crazy when I saw you jingle. This the way, girl, how I gotta mingle. It ain't strange, hope you can make it possible. You're my hot chick, you really look super fly. 'Cause your outfits get me drama so high. You're the one who can make me touch the sky. I can feel you as it passing me by. You're my dream girl, you're my only sunshine. Maya ya nga, deiwa khoi wa kti, kamwa yooluti. Ngait skhem ki, deiwa sakhiat, dynter abaku. All my love for you. Chajnga, chajnga na nga. Ye mynsiem nom pyntakha. Du hapa donhi. Just for you. Da thelu de ki. I'm dying. Hei jingim yong nga. In my life, girl. Wym pleh ni re. Can't erase you. Du hapa donhi. Just for you. Da thelu de ki. I'm dying. Hei jingim yong nga. In my life, girl. Wym pleh ni re. Can't erase you. All I'm tryna be is for is so patient. But my heart made me feel so impatient. Come on, girl, just get me to relation. This my song and this my expression. You're the most sweetest girl that I ever seen. All I want in my life is you be my queen. Let open your arms for me to lean. You gotta lift me higher than the ceiling. Baby girl, I can wait till the day comes. Every morning when I woke up, everything's done. But my heart's telling me that I miss someone. But then I realize you are the only one. Hey, little baby, really do love you. Yeah, I'ma die, baby, just to be with you. In my arms, in my heart, I wanna hold you. These my promises I ever wanna tell you. Till my last breath, I really wanna be with you. Oh, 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 Du hapa donhi. Just for you. Da thelu de ki. I'm dying. Hei jingim yong nga. In my life, girl. Wym pleh ni re. Can't erase you. Du hapa donhi. Just for you. Da thelu de ki. I'm dying. Hei jingim yong nga. In my life, girl. Wym pleh ni re. What is a computer? Computer is a fast and accurate electronic data manipulating system that is designed to automatically accept and store input data from system and produce output result under the direction of stored program of instruction. Booh noh kini ma, pa u lam. Booh, booh noh da biang bam ja noh. What is hardware? Hardware is a collective term to indicate all the physical and tangible component of the computer which we can see, feel, touch. Chim ti bilo. Oi le ski mi tæ. Khreh cho nong, dang ngan ni tæ. What is hardware? Hardware is collective term to indicate all the physical and tangible components of the computer. Katwa nang dih nang jur i mia, nang muaid nang stad o lana. Eh, hok so ni ko mi. Wei Luam, hok choi nim doi? Eh, uni, nga da hot kwah cho o. Tæ ni siang ngi aba pa office kat wa sahab. U Lam da poi u. Dang katni u poi u. Dei lai tem de ho mir hi nong poi u. Tæ mynnu ong pho lu thot wifi tæ. I dawai le da lut hi. Hoi hoi so lai man kawi. Wa da miet e pathan sa. Da ong pho lai man kawi tæ. Biang bha. Wa toh ka sngi Saitjaiñ, man office tang. U him dawai ya i, mboi psiah doktor. Da ong pathan pa kam toh yow lai da ka kri yaw sa. Mynnu lai Laban phi tæ bei? Man kawi u lai i. Ham dam thied ngai tæ ma pa. Ile dam thied. Thied bei ata. Yu thied mi o. Em mi syndai. Yi bha thied mi o pa mi. Ka mobile nong. Yow suk phi nga u contact. Yoh sa tæ khon. Dang kat mi tæ ym pu hoi u ksoh mobile mi. Ile dam hoi. Waroh ki khynnah suk ki u ksoh mobile bai. Man kawi tæ u thied bai yo. Manda ar khlieh na ai tæ wow ya klam lem tip de. Ri mi ya khon na ai mi tæ. Ini ymtoh de mi ya khon. Ini tæ lai son khon mi. Yo i em thied tæ ya. Kam man thied mobile mi o. Dang class 9. Tang ka matric la ym pu pass u. Wei ka sorkar da khang pyrchah ko, wym hok soh mobile ki khynnah skur. Ye ten ai ta toh i wong ka bei mi. I dem cha ka thied mo. Yo mi khon, manda em mobile mi, to khreh kot le daw tip de mi. Sñiaw hi mi? To bei. Nga u thiah na ma bei. Ma pa. Yang yang khon, nga u thiah na. To, thiah suk ma khon. Khai dang step ma. To bei. To me au rim. Mana dai matric me u thied i me ka 10,000. Ile slem mi khan. Mei mi bei. Dep ja mi. Da dep yong la phrang. Thiah suk ma bei. Par thiah u. Ha, da thiah u. To to, de thiah suk. To. Lam. O Lam. Lam. Kopsar wa da khiaw re me tæ. Mla re o phai mo. Nga yoo ini hi wat tæ, no lai tem mi, da boon sien bha wa dih mi. A ka bei dih beer e ten. Aha, ym hoi. I beer la i kiad hi. Tang la kamni bei u man mi, tæ dam noh u lai tem. Ngam ngait a, tang ka chak i leh. Wei me da wa heh, tæ kamni u man mi, tæ chei wan yoh luti mi ki diah mi. Kam dih de. Ym jooh hoi u mlien ya basi. Kani sngi nai tæ yoh sa tæ man so tæ mre pha. Yow pha bei u Lam. Da u sneiñ pha dei sneiñ sa. Uni tæ, lam tim dei tim tæ. Ya dei sneiñ tæ ym tip de u ap. Soi wi le. Ini waroh toh, du nei le yong me. Bei u Lam, i le, i bakla. Yoo mi pa u Lam, wa bakla mi tæ wa e poisa u re mi o sa chibun. Neibhah ka poisa ko pynsih i o. Nga sñiaw kat maya khon tæ. Lada ym e i o, i tha u e. Neibhah kani ka chwa lai, em kam ka poisa. Lai na ma bei, ma pa. Ta kan. Da dep thap tiffin mi? Or dep thap. To de. Nga da bun sien sneiñ ya me. Ham pa ya nga khon. Nga la ready le. Da biang hi rta. Neibhah la kat nga. Me le, man em kat nga da. Da ready mi le. Yow o. Da ngone ni khmat ta. Ham dih de. Sñiaw hi mi. Che pa. Ni ne, wa dih beer wa ki long. Me le dih yow hi mi. O ka jot rupai ka bei mi. Da kamni so dih mi ten na. Samjor no. Ya kor basi yong me khon. Katu di e bi mi. E mesen ka bei mi. Kala ko mut ka dem biang por. Yow mi khon. Da ya kor bha u im mi. Da man da wai. Ha mesen yong i, i tre wa kha. Indi we u toh. Yow smat yap hi a. Yow sar da kot hi u ngaw kwait. To ym dih de ya bei. Ma wi nga, kani ni chikmat ym dih de ya. Ha yow wan, lang dih skhiat a. Yow mi khon, i burom ka yung ka sem, chong hei kor wa bha yong phi. Tæ kala noh u mut. Ham dih hi wat de, sñiaw hi mi? To bei. Ham jooh mali ni ka masi. Pait nga ko bei masi da lai laban ni. Yow li yang wan mi standard si man da wan ni. Ym lai bi da kari yong i pa. Aha, ym lai. Yow lai da kari yow ya. Neibhah du chim da wai ya i ka bei mi. Ntoi ba slem mi. So san ji da wan ni. Da bi phone an nga. To. Ile slem mi. Nga ndut ni u yang dam. U sum yum. Hoi. Da dep ong skhet mi ka chan mi u ya lok i nga. Da dep ong o. Tangwa tim ka ta le. Jan hoi sne. Phone biang mi. Ka ong pun kan mo. Hoi. E phone nga tæ. Hei, di ya pha u, ya lok yow, rok, wei da aw ri pha nga. Di ya, nei ni na jan yung i. E ma da nga u klam. Hai. Kammon. Rap chok mchi di ka? Me yoo wan man por chibet. To me tæ. Ha, ha, me. To me tæ sula i. Phi da dep phi? I leh da dep i, ya chem wan ha park. To me tæ. Hai, kita India de wan ki. Mi sang kata ko ya ki min de. Ngam tip sap de, kammon le. Kammon le mi. Daw pati mit hi mi nong. Introduce mi ka. I le slem phi. Wa yang ka kani nong, rap slem i. Kammon, chait i phi? Chait i. Hei Rok, i le khrun mi dei din. Kani ka lok ong Rupa. Hai. Ni sap lok o, pyrtuit u Rok. Kammon, chait i phi? Chait i. Phin kammon, chait i phi nong? Biang hi. Phi lai nga pha stage wa. Hai me yoh tu ma. Hai, ti le u im nga hai nim ne. Tæ me yang hai tu nong. Hai. I le. Ei u mut o ong. Ye pha. Tæ ong nong i. Tangwa swe daw ong. Ado me kamtæ psa nud ba i ki bru. Da yang cherang me tæ ong ba nong. Yoh pha o mut o ong. Wa chrai pha nga. I le u chrai o ong nong. Yoh kat mi por u thoh da chithi. U ong bai da ktien le hoi nong. I le ym phær. Kong. Katno nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw. Haba nga yoh kum kane ka lad ban yachem bad phi. Nga kyrmen, phi don hapdeng ka jingkoit jingkhiah, da ka jooh ka jingsumar Trai Kynrad na jrong baroh arngut. Tæ kawei nga kwah ban ong ya phi, lane ban pynpaw phi, nga don jingmut shisha ya phi. Nadooh ka dohnud jong nga. Kong, sngewbha, ai jubab ya nga. Tang kumta, ngan pynkut noh ya ka jingkren jong nga. Nga trai, phi la sngewthuh ya kane baroh. Uba burom ya phi, u dei Master Rock. I ler khai ba? Em em. Mi class i pass mi. Nga da leit matric o. O kamtæ. Me mynstep rah o ka mark sheet wa admit card. I le, i krung bhai tæ. I le, i le kreh bhai nga. Boi ptlan de man ai mi. O skhiat rah o ka residential yow pait o. Residential? I le em chniah pha nga. Em yow dur tre chnong me. Yow me ka garo. Di pait kreh mi ne. Ni mem la ya. Wa ong pa mem tu kiwa kreh. Nga nong ni mit. Yim pho ya ba ya pha. Yim pho. Yow ka madang im ka bai. Yow iste yim pa. Mlai chliang de ya. Kat wa ksai le. Dep tæ yow tan ka bai nga na kti. Dep tæ lait ya. Dep tæ khyrngiat ra hai tæ. O, itæ yim pho mi nong. Wa tan ka bai mi me na kti. Daw em u yoh mi, yi re yi. Tang i wym poi pyrkhat mi. Kamo nong, heipor ka juk ka bei. Nga beit syndoi wa yah chong ka. Nga da chem o hanbia. I kjut man i nongchun ya i ki bru ha pyrthai. Itæ na ai, kamtæ hi. Yoo mi pharang, waroh ki bru pyrthai. Du i wow sah khonswet hi. Toh iwa ong pho. Tangwa nga man khonswet o khlem toh por. Pharang, ñiaw krum i ñiaw liar yeiwa da dep. Katu nga wat se wow man ka nongpyntngen ka yong me heini pyrthai. Lisa, boi du na se ktien. Boi ym em i na mynsiem. Pharang, ham yooluti kaitæ. Kat i maya ya me, la ong mi wow smai leh, nood i o. Lisa, ym boi ai. Boi da hok lai. Pi. Hei, leh, u lai nai, u lai ni yaw, pi chai. Hei, lem leh yaw nga ka jang, da wan la ban ka bei. Ali dat. Hai nga u lai um mei tæ mo. Ta. Nang lai. Ta mei tæ. Mo. Malam. Ta. Ba u lai ka ne, u yoh ngan ching. Lem em ka lan mi ka, mbin ka me ma. Che shu bin ka me, siam pan ka nga. Nang marksheet rom ne. Wa ka admit card, wa ka marksheet, wa ka residential le pan nga dam. Ka bru kam ka tum ne. I lem chini ngam ne. Siam ong ka nga, me yoh dur me ka kuro. I le yoh nga ka kuro mlok. En lai ka ne, pia ka ni tet. Pia wa chan han pia de ka marksheet ne pan ki. Lem ong mi, nga pa em le matric a. Dang class 7 e dam score a. Ish, u bakla yong. Kli ka nga ong ki pass, nga ong ki pass matric na. U yoh suk re ka dom. Ish, me le, heini ko mi tæ. Hostem ne, nga le u bakla ya ne. Ne wan sang kata ne, da miak lo sang ka. Hostem ne, miak sang ka dom. Hai yang ka jak ma, yok la mai ka. De, de. Ama, da wan phi? Om lam hi bonu. Em yu ma hai tæ, ya yo khudo. De khudo mai tæ. Iskom kong 5 taka. Hai, ne wan man phi? E kwai 5 taka. Taxi. Oh, em bru kong. Hai, chwa sa phi? Lam, ale da wan ka bei u pa mi. Ata, hai, yang ka jang wa. Ile ne wan mi? Ile pa dani wan phi. Sa blok hi re tung re. Ile chen jam lu lai. Mami, se pa mai ta. Phi lai na mei tæ. Ma bai ma pa. Lam ka ma ka jaka. Oh, ni. Ham snem mo. To. Phi la ura ne Usman. Hoste. Ka dang chem ka. Tip dang kam ka mai. Tip dang ka. Poi da lai ka le. La jane o pa ika. Om, em le ka yong. To, au rim ka. Pun ha Jowai dang im ka tet. Mdam dang ka u chem.